Bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, tơmơ̆n ƀôn sang, ƀing thơ mơ̆ng čar Thái Lan, krăp hrơi mông. Tơlơi tlih tlan wơ̆t ning yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm git abih bang, brơi ta thâo krăn ta pô. Ta đăm čruk lan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đăm hmư̆ lŏn anai, hmư̆ lŏn anŭn ôh. Thâo krăn ta pô hlơi ta jing. Ta mơnuih pô lŏn ala. Tơlơi Yuan ñu pơhiăp, abih bang lŏn ala čang kơ thâo, ñu laĭ anai. Ta là người bản địa Tây Nguyên, là lŏn dăp ngư. Pô Ơi Adai hrih mơjing tơkeng hrơi kơ ta tơnăn. Yuan anai mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo brơi brơi ih. Ñu lĕ mơ̆ng 75 laih ngă. Anŭn ñu kơsong anai tŭk pơtai anŭn. Ayŏng adơi hŏ, plơi pla ƀôn sang hŏ, ih mơ̆ng, mơ̆ng lâo tơnăn kơ tơmơi Yuan ôh. Ayŏng adơi, plơi pla. Hmâo mơ̆ Yuan kơ tơlơi hluai đa kơ ană hyu mă bruă, đa hyu mă dih. Kơ ƀu khĭn phă ôh, kơ mơtâo ta čư̆ čeng kơ reng nao, hlô mơnơ̆ng ta. Đưm hlâo dih anŭn ngă lĕ. Arăng thâo ta lĕ mơnuih bản địa, mơnuih tự do, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀuh ta mơnuih tự do anai ngă, ñu ngă juăt, ngă. Ñu đĭ anăm răn ñu ngă anh em, ngă juăt tơƀăt tăm yơh. Ngă juăt hăng pô kơ gơ̆ kơhnâo ta ƀing prŏng prin, ƀing tha tŭn ơi yă tăm tăm yơh. Ñu dŏ tơnăn anai ngă. Laih ñu dŏ anŭn tăm anŭn ñu jĕk hĭ jrao yơh. Ñu dŏ 5 thŭn, 6 thŭn ta ngă juăt tơƀăt anŭn tăm. Ñu jĕk hĭ jrao kơ ơi tha, ƀing met wa ta đưm đă lă đao dih. Laih ƀing pô mă bruă ăn sĕ mơ̆n. Mŭt ñu dŏ tăm anŭn brơi mă bruă prŏng dih ñu ngă eng kơ tlôn đôč, mơ̆ng đưm hlâo ñu dŏ ƀôn sang. Ngă juăt tơƀăt hmâo prăk brơi prăk ƀơeng yơh. Tơ anai. Anŏ ñu ƀơeng anŭn đĕ, jing hĭ met wa khŏm dŏ anŭn jing hĭ tơlơi thâo čang thâo khăp yơh jing. Dŏ hĭ hrŏm, dŏ hăng sang hrŏm, dŏ hrŏm bit tăm yơh. Mơ̆ laih anŭn anai yơh, ñu huă sa jam ƀăng đih nao dŏ čang pơm tăm yơh. Ñu anai ngă, mơ̆ kơđai rơkôt, đơ sĭt weh mơnai mơnăn čih kơ črâo kut, djai met wa khŏm dŏ tơnăn. Laih djai pô ngă khua ƀing djă kơ lŏn ala ta đưm đă hlâo laih. Anai ngă lĕ. Ñu tơl jing ngă prŏng pơnap. Ñu tơl dŏ ƀơi anŭn git gai. Ñu git gai ngă, ñu ngă lĕ xây dựng brơi mơ̆ ñu lĕ. Kơ mơjing brơi mơ̆ ñu lĕ. Ñu brơi brơi mơ̆ tơlơi anŭn. Mă bruă. Brơi, brơi mơ̆ tơlơi ngă lĕ. Ñu pơlăm met anai, pơlăm met adih, pơdjai met anai, pơdjai djŏp anŭn. Anai ngă lĕ ñu dŏ lŏn ala ta lĕ. Jing met wa ayŏng adơi ta jing ngă kơ yŭ kơ ñu yơh. Ƀơi ñu Laih anŭn ñu git gai yơh. Git gai met wa ta, ayŏng adơi ta, plơi pla ta. Laih anŭn lŏn ala ta ñu mă yơh. Mă laih anŭn ƀrư̆ ƀrư̆ mơtam mơtô, ƀrư̆ ayŏng adơi ta pô mơkah, ayŏng adơi ta pô anai pô adih, pô mơkah mơkŏn anŭn. Truh pơ ta hĭ anai. Truh pơ ta hĭ anai ngă, jing anăk anai ta ngă hlŭn. Ngă hlŭn ñu mă, ñu pơdjai pơrai, đa anŭn brơi ñu pơtô tơp, đa ñu pơtô anŭn ngă sơkê, đa ñu pơtô anŭn nao mơnai lơ đao, tơlơi đar ñu mơtam yơh. Laih anŭn ñu mă tơlơi đar, tlă anăp anăk Jrai ta yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ngă lŏn ala ta ñu yơh dŏ đôč rơnăk plơi pla ñu tap yơh. Hơbô hơbăn ih lăng ta kơm brơi ƀơi amăng video kơ mơ̆ kơ pơhiăp hăng anŏ Yuan. Ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu gơ̆ hrăm tăm pơhiăp brơi ta yơh ñu lĕ. Ñu lĕ Yuan miền Bắc, Bắc Kỳ mơ̆ ñu. Ñu lĕ là mơi kơ arăng mă lŏn mơ̆ ñu lĕ. Laih anŭn ngă lĕ ƀing cộng sản, người Kinh, người Kinh cộng sản. Tuh rai hơbô hơbăn ta ƀing miền Bắc ñu dŏ lŏn ala tăm tăm thu lŏn mă keo mơtâo, mă čroh anŏ ta, mă djăp anŏ ta, mă ayŏng adơi plơi pla ta si kơ anai si kơ adih. Laih anŭn mă ayŏng adơi ta lĕ nao răp sơut prăk lu ngă bruă. Lĕ ƀĕ anŏ, việc nhẹ lương cao. Đu mơta mơ̆ hĭ lĕ, tơlơi Yuan soh lĕ ñu tơ ƀôn sang. Yua Jrai ta, ta thâo yua pơhiăp ƀai anŭn. Yua tlâo ta thâo yua nao čar anai, nao čar adih. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Anŭn, ih thâo mă, ayŏng adơi ih dŏ ƀôn anai, ƀôn anŭn đôč. Yua tlâo ta kăn thâo ƀôn Thuột, kăn thâo ƀôn Kon Tum, kăn thâo ƀôn anŏ Gia Lai. Thâo mơ̆ ih đĕ anŏ čar prŏng lĕ, ta đưm lĕ ƀôn prŏng ta iâu. Ƀôn prŏng thành phố, Yuan lĕ thành phố, ta iâu ƀôn prŏng. Ƀôn prŏng ta iâu. Anŭn đưm dŏ. Tring. Tring, plơi, ƀôn. Tring. Pô anŭn tơlơi pơgop, tơlơi ta hyu jơnum, tơlơi hyu đa, hyu ƀôt anŭn. Iâu tring, iâu đưm dŏ. Tơm mơ̆ lĕ Yuan anai ngă lĕ. Ñu pơlăm abih tơlơi pơhiăp anăk Jrai ƀe ta, čư̆ čeng ta, čroh anŏ ta. Lĕ ayŏng adơi ta ƀơi anai abih ñu pơlăm abih. Ih ƀuh đưm dŏ ta hmâo čing čar, čing anai adih. Tơ anai tơ anai lĕ. Ñu anai mŭt dŏ ta anŭn. Ñu lĕ, ñu ngă đoàn kết yơh, ñu lĕ lăng đoàn kết. Ƀôn anai, ƀôn anŭn ñu ngă, ñu ngă lăm gŏp hăng ƀô̆ anăk čơreh ƀe ta ƀôn sang ta. Wơ̆t ƀôn sang ta ñu ngă hĭ, hĭ anai ñu mă, pơhrăm brơi ta. Anŭn ƀing ñu pơhrăm brơi ta yơh. Kơdơ̆ng wơ̆t hăng ta. Laih anŭn kơdơ̆ng hăng ta anai, ñu lĕ lŏn ala anai. Tơm Yuan mơ̆n ñu lĕ, ih ƀuh yơh, tơlơi ñu pô. Yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih dŏ rai čar Thái anai, kơ ih nao čar Philippin, čar Kampuchia, kơ anai, Kampuchia, hăng Thái anai, rai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơma pơ Thái anai lĕ, tơlơi phiăn kơ, tơlơi juăt kơ, laih anŭn lŏm nong kơ, kem tao kơ, ƀu dưi mă. Mơ̆ arăng mă drơi akan mă, kơ rơ̆ng tam, akan kơ tơnŏ ñu rông dih hŏ. Arăng mă ƀĕ keo ñu mă tam. Anŭn lŏn ala arăng. Ih nao ƀĕ sĭ ăn sĕ mơ̆n. Mơ̆ng kơ hŭk tui anŭn laih ƀĕ mŭt mă anŭn. Mă akan anŭn ñu mă hlâo mơ̆n. Pơ anăk ƀôn sang plơi pla ta, hiam lĕ. Tơma ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anŭn phă anŭn čư̆, anŭn phă anŭn boh tâo, anŭn mă anŭn anăk plơi pla. Ƀôn sang ta ngă anŭn hmua, lĕ phă rơ̆ng. Ñu yơh tơtĕ phă rơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing dih pŏng tơnơ. Ƀing dih mŭk, ƀing dih čŭk, ƀing dih sŭk. Dih sơƀe, dih mơhai ƀañ xe kông lĭ. Tŭ čuah ih, phă pơtâo ih, mă keo ih. Plư ană plơi pla ƀôn sang ih anai răp sơut. Ñu mă plư ană ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi hyu čih anăn, Yuan sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Plư ană ƀôn sang ih nao Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai. Hlơi plư anŭn. Pơ čreh ƀe ta lĕ việc nhẹ lương cao yơh lĕ. Lui hĭ pơ̆k, lui hĭ sang, lui hĭ ană, đa lui hĭ ung, ung đa lui hĭ mô̆, mô̆ đa lui hĭ ană. Sang mâo pô kih ôh, mâo pô ĕp ôh, mlŭk mâo pô lăng ôh či. Pơ anai dih 5 thŭn, 3 thŭn, đa jing nao răp sơut dih. Wĭt dih thâo krăl pơ̆k, thâo krăl sang tơ. Thâo ƀing wai tuang, mlŭk dơ̆ng thâo krăl dơ̆ng anai. Thâo krăl ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ tleh rơngot yơh, mơ̆ gơ̆m brui yơh anai anŭn. Mơ̆ čang brui đa lĕ jing chính trị. Đa brơi chính trị, Yuan lĕ chính trị, ta brơi pơ hơdră, tơlơi phiăn, tơlơi juăt. Ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ chính trị, ñu lĕ. Ta lĕ tơlơi phiăn, tơlơi juăt. Ta anai. Tơlơi phiăn đưm, tơlơi juăt hlâo. Kơđi čar, ta iâu anai ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Pơ Yuan lĕ chính trị, ih ƀuh Yuan năng lĕ. Ta kơ abih bang ta kơ đưm hlâo, kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo tơlơi phiăn, hmâo tơlơi juăt. Đưm đă ră hlâo. Ƀing thâo dŏp, ƀing thâo ngă kơ mơnuih. Arăng pơnuh đưm hlâo. Ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀơi anai anai lĕ, Yuan dŏ lŏn ala ta dih. Mơ̆ng đưm hlâo kơ, mơ̆ng pluh Yuan nao anŭn. Ka mâo sang krư̆ ôh. Kâo brơi kơ met kơ wĕ, met kơ mă trưng anŭn wĕ. Ñu hăm đa ngă, đa ñu mă mô đa ñu čuh sang Yuan, đa. Ƀu brơi Yuan dŏ ôh ƀơi lŏn ala ta anŭn. Met kơ ngă klă ƀơi mơ̆n, tơpă ƀơi mơ̆n ñu. Yuan anai dŏ mơ̆n ñu čuh sang Yuan, ƀu brơi Yuan dŏ ôh. Klă anŭn hlâo dih anŭn. Čô tơ čô mơ̆n Yuan anŭn klĕ mă. Ñu dŏ pơ ta ƀu mơi lĕ. Ñu klĕ mă hŭ. Mă mă drăng dê anŭn, pĕč mă, mă hlŭ. Mă drăng dê lĕ lŭk hăng anŏ lŏn anŭn, kơ ñu klĕ, ñu ngă klĕ lĕ kơ ñu klĕ, klĕ pin pin dih. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan tŭ ta lơi anŭn. Pơ tơ hĭ anai kơ hmâo samăng, hmâo gač, hmâo msơi, hmâo mĕ han. Yuan tŭ pơ ta anai ngă, kem tao čư̆ seng čroh anŏ ta, rai plŏk plăk yơh. Ayŏng adơi met wa khŏm dŏn ta ngă, ƀing thâo kơđi tơlơi, ƀing thâo djă khua ƀôn, ƀôn lan. Rai abih yơh, rơgơi. Ană čơreh ƀe đưm hlâo. Tơpă, thâo khăp, thâo pap. Tơ mơ̆ rai Yuan anai. Yuan pơrai abih ayŏng adơi ƀôn sang, tơƀuh sa čô tơma. Ayŏng adơi met wa tơlơi tơ anai anai ngă, pơdư pơhơt abih, dăm pe, ngă sơkai, ngă lu tŏk tôl yơh. Čang čar yơh, tơlơi Yuan plĕč plư, ngă phă pơrai ană plơi pla ƀing ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta, ih brơi ih thâo ƀuh klă ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm mơ̆ ôh. Yuan lĕ ih nao anai, anai, đa lăng kuai đaŏ anŭn mơ̆n. Ñu dăp tơm pơmŭt pơrai ƀing ih. Ñu dăp tơm tơlơi pơrai. Ƀing ih ka thâo. Pơrai Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh đưm đă đă hlâo. Kơ brơi nao lĕ nao. Yuan dŏ lŏn ala čư̆ seng ta. Kơ hơčoh kơ ƀĕ keo, ƀĕ lĕ, ƀĕ kram, blah lĕ ñu pĕč mơ̆n hŭ ngă sang đưm hlâo. Ka mơ̆ thâo ngă samăng, ka thâo ngă gač, ka thâo ngă anŏ msơi ôh. Ñu anai dŏ pơ anŭn. Lăng kơ met kơ anai, Yuan anai dŏ klĕ mă sang pơ anŭn met kơ čuh čuh puh sang. Brơi Yuan dŏ, Yuan đuaĭ wĭt wĭt mơ̆n. Tơ ƀu brơi. Ñu ngă anai đai mah. Pơ anŭn anŭn mĭn Jrai ta mĭn lĕ đai mah dih lĕ. Thâo Yuan anŭn plư lŏn ala. Ñu brơi đai mah mơtam. Brơi anai Yuan ñu dŏ pơ anŭn leh ñu mă mah ƀiă abih anŭn ƀing hai hing anai. Anŭn ngă dŏ ngă sang lĕ kơ dŏ pơ anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Ngă mĕ ngă ama ngă ayŏng adơi yơh, tơl ñu mơ̆n anai ngă. Đu ama, đu amai, đồng bào dân tộc ngô, ih ƀuh Yuan ngă ta anŭn Jrai ƀe ta. Anai Jrai ƀe ta thâo hluh thâo mĭn yơh. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi brơi đĭ kơ ană Jrai ƀe ta đăm lĕ put ôh, đăm lĕ tơlơi plư ôh. Brơi thâo krăn ta pô, ƀôn sang ta wơ̆t. Anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anai kâo mơthưr, lŏ či ƀing mông laih. Brơi Ơi Adai dŏ pĭt, abih bang, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, Ơi Adai wai lăng. Wơ̆t kơ ayŏng adơi dŏ čar anai čar adih, hmâo pran jua, thun mrâo anai.